Awe nos ta nos a score, nos a marca historia. Topa despues dieseis aña a bin cu un eleccion democraticamente y un directiva nobo den cual cu e ta yena cu tur e specialismonan. Dus tur e personanan cu ta den dje ta hendenan cu tin experiencia, hendenan yong, manera ami mes ta nobo por bisa den e pida di sindicalismo, dus nos ta forma un balance. Awor nos ta trahando riba e transparencia. Awe topa ta di blui. Dieseis aña sin cu tabatin un presidente nobo. Durante bo campaña tambe riba bo borchinan bo wak diferente palabranan manera agenda scondi, transparencia. Esei ta kono cu bo ta sinti den miembronan cu nan tabata ke un cambio? Si, hopi tur loke cu mi a skibi den mi cv-nan of den e flyer ta loke cu mi tabata haya for di señalnan cu mi tabata haya for di e miembronan cu mi tabata combersa y cu a acerca mi y tambe loke cu mi mes a constata tambe. Dus basa riba esey mi a pone nan riba papel y mi a bisa kinanan nos tin cu bay enfoca riba nan y trece cierto cambionan. Y basa riba esey nos a logra Ku loke nos ta primintiendo awo ki nos tin bai pone den praktijk. Anto ami ke bai pone énfasis riba e komunikashon ei. Dus, un dje aspektonan mas prinsipal ta komunikashon i muy en partikular ku nos miembronan. Si bo konta un poko mas skibi e agenda skondí aki, na ki bo ta ta referí? E agenda skondí ta loke ku nan ta bisa ta ku hopi biaha e miembronan no ta na altura di e informashon. Anto uiteindelijk den prensa nan ta bin tende kiko e directiva ta trece dilanti of kiko nan a bay di acuerdo. Ami tambe ta keda stom verbaasd cu mi no por contesta, pasobra ora nan puntra mi, e ora mi a bisa nan, tene koki, eseinan ta cosnan cu a bosonan cu awor bay cierto reunionnan, anto cu bosonan no sa, e ora esey ta un topico cu ta agenda scondi. Anto a base di esey mi a bisa cu mi ta trecele y nos a bisa cu nos ta stop, nos no ta, nos no. Topa e direktiva nobo ta bai enfoká ku esei no mag tuma lugá. Komo ta mira bo mes komo un presidente pa próksimo dieseis aña tambe òf kon abo ta mira? No, no. Ami ta kere hopi den demokrasia. Di meerderheid ta disidí, dus kongreso ta disidí. Manera e statuto ta preskribí, aki tres aña nos ta supose yama un kongreso di un elekshon di un direktiva nobo i di un presidente nobo. Si. Si n'e momento ei mi disdi ku mi ta postulá mi mes un biaha mas, lo mi postulá mi mes, òf loke ku mi ta bai streef riba dje ta pa traha lidersnan nobo. Mi ta keda kere den e kontinuidat di un organisashon. Nos lubidá, nos ta birando grandi, dus nos tin zòrg pa kontinuidat di un organisashon. 849 miembro nos tin als goed is. Ya, ta wak ta doshen piko a vota awe. Esei ta reflehá algu? Sí, e ta reflehá tin personanan, e konklusie ku ami ta trek ta, tin personanan ku no ta kontento kompletamente ku waarschijnlijk direktiva òf ku topa kon e ta bayendo. Mi ta haña jammer sí, pasobra awoki nan por hasi e diferensia, pero nos ta hopi kontento ku tur esunnan ku a bini. Dus bo ta wak ku a bini i nan a keda te lat. Manera bo ta mira rònt, tin diferente miembronan ku kier a mira e bèrdat, e resultado. Dus konhuntamente ku e direktiva nobo nos ta hopi kontento p'esei. Mi kier a gradisí tur hende ku a bini i mi kier a bisa laga laga reflehá duidelik tambe na esunnan ku no a bini, bosonan a pèrdè un bon oportunidat, pero no wòrdi, nos ta bai traha, nos ta kere den e positivismo, nos ta kere ku nos ta overtuig bosonan ku bosonan ta bai tin ta orguyoso di direktiva i orguyoso di topa.